Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'aman salla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk bersama-sama pada petang yang mulia dan barakah ini untuk kita mengikuti pengajian mengenai pembicaraan daripada kitab An-Nihaya fil Fitan wal Malahim, kitab yang sedang kita baca mengenai perihalnya hari kiamat dan juga perkara-perkara yang berlaku setelah hari kebangkitan dan hari akhirat. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sihat walafiat, ditanamkan iman, dibukakan pintu ma'rifat dan dimatikan semua dalam iman dalam Islam dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, dalam kita membicarakan kitab yang tersebut tadi, pelajaran terakhir kita telah menyentuh bagaimana perkara pertama yang akan Allah Ta'ala soal kita di Yaumul Qiyamah. Kalau di urusan kita dengan Allah, ialah perkara pertama ialah buat salat. Kalau salat kita yang 5 waktu itu sempurna, maka akan Allah terus mudahkan tutup buku yang lain semua. Itu pentingnya 5 waktu salat kita jaga. Kalaulah kita jaga 5 waktu solat tu, jaga dengan waktunya dan jaga dengan perbuatannya. Perbuatannya itu mestilah betul, mengikut syarat-syaratnya dan peraturannya. Dan itulah yang kita pelajari dalam kitab fikih yang hari-harian kita adakan pada waktu petang. Dan demikian juga kalau solat itu tak sempurna, maka diambil pula jadi solat-solat sunat. Kalau tak sempurna juga, maka dicek lagi pula solat-solatnya atau amalan-amalan lain lagi. Kalau sekiranya tak sempurna juga, na'udzubillah, ke neraka jahanam, na'udzubillah. Dan kita juga telah mengatakan bahawa kita punya amalan itu kita akan ditimbang oleh Allah Ta'ala, dan satu saja lebihnya dosa, maka neraka tepatnya. Atau satu saja lebih pahalanya, ke syurga pula tepatnya. Masa itulah, saat itulah, setiap satu pahala itu adalah sangat-sangat besar harganya, lebih besar pada dunia dan isinya. Kerana kalau kurang sesuatu pahala, lebih saja satu dosa, neraka tempatnya, na'udzubillah min zalik, yang amat dahsyat sekali. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Dan kita pun telah mengatakan bahawa semua nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita semua akan disoal oleh Allah Ta'ala. Setiap anak Adam tak akan dapat bergerak walaupun satu tapak di padang mahsyar, melainkan dia menjawab 4 soalan. Jadi kalau kita hari ini anak-anak masuk sekolah ataupun peperiksaan, mereka tak tahu apa yang akan disoalan peperiksaan. Tetapi sekarang kita akan masuk ke dalam peperiksaan hari akhirat dan sudah diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apa soalannya dan siapkan jawapannya. Apa soalannya? Yang pertama ialah an umri fima afna, daripada umurnya bagaimana dia habiskan, daripada dia muda sampai dia meninggal, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, apa yang telah dia lakukan. Dan an syababi fima abla, daripada mudanya, apa yang dia telah lakukan. Sebab muda itu sendiri adalah satu nikmat yang besar. Berapa banyak perkara orang muda boleh buat, orang tua dah tak larat nak buat. Dan daripada an mali fima min aina iktasaba wa fima anfaqa, daripada hartanya, dari mana dia dapat dan bagaimana dia belanjakan. Semuanya, setiap satu sen akan ditanya oleh Allah. Allahu Akbar. Kalau Allah tanya kita, memang habislah kita.
takkan mampu kita nak menjawabnya. Bahkan banyak kelemahan dan kekurangan kita. Sebab itulah kita mengharapkan rahmat dari Allah. Sebab tu Nabi kata, man husibah halaka. Siapa yang kena hisab, kena hitung, maka habislah dia, binasalah dia. Sebab tu selalu kita minta pada Allah, Allahumma hasibna hisaba yasira. Ya Allah, perhitungilah kami dengan perhitungan yang mudah, ya Allah. Janganlah kau lihat satu persatu buku kami, ya Allah. Buku kami penuh dengan dosa. Tapi lihatlah pada kami dengan rahmat dan belas kasihan-Mu. Kaulah Tuhan yang sangat luas rahmatnya dan sangat belas kasihan kepada hamba-Nya. Terimalah doa kami dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan demikianlah kita, dan yang keempatnya iaitu fi ma'an ilmihi fi ma'amila bi, daripada ilmunya bagaimana dia amalkannya. Kita sekarang ni pun menuntut ilmu. Alhamdulillah, yang sudah-sudah pun kita dah menuntut ilmu. Apakah yang telah kita lakukan? Yalah, kalau yang dapat yang wajib tu mesti jaga betul. Yang haram tu mesti tinggalkan sama sekali. Tapi kadang-kadang kita tersilap juga. Yang wajib pun kita lalai, yang haram pun kita sentuh juga. Taubatlah, kita minta pada Allah Ta'ala, minta ampun, minta taubat. Dan Allah Ta'ala tu innallah tawwabur rahim, sangat menerima taubat dan sangat belas kasihan. Maka dengan itu tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, masuklah kita pada hari ini insya-Allah, di mana kita akan menyebutkan tentang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana kita telah sebutkan tadi, innallah tawwabur rahim, Allah Taala tu sangat terima taubat dan sangat belas kasihan. Maka begitulah dia dalam sepotong riwayat Imam Ibnu Majah rahimahullah taala telah menyebutkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khalaqallahu yawma khalaqas samawati wal arda mi'ata rahmah. Allah Ta'ala telah jadikan, ketika Allah menjadikan langit dan bumi, Allah menjadikan 100 rahmat. Faja'ala fil ardi minha rahmatan fabiha ta'attafal walidah ala waladiha wal baha'im ba'duha ala ba'd wat tayr. Dan Allah jadikan daripada 100 rahmat tu, satu rahmat diletakkan di muka bumi ini. Maka dengan satu rahmat itulah, maka ibu sayang pada anak, dan begitulah seterusnya. Haiwan-haiwan kasih sayang antara satu sama lain. Walaupun segarang-garangnya harimau, dia tak makan anaknya sendiri. Begitulah seterusnya semua makhluk-makhluk Allah. Dengan satu rahmat itulah hari ini kita mendapatkan nikmat makan minum. Dengan satu rahmat itulah hari ini kita dapatkan kekayaan, kemewahan, kesenangan, kemakmuran, kesejahteraan, segala-galanya. Daripada awal dunia sampai akhir dunia. Daripada sebelum Nabi Adam AS sampai hari kiamat. Semua nikmat itu yang kita dapatkan dan yang akan kita dapatkan dengan hanya satu rahmat Allah. Masya Allah. Satu rahmat Allah begitu besar sekali. Nah, begitulah wa akhara tis'atan wa tis'ina ila yaumil qiyamah. Habis lagi 99 mana? Allah simpankan di hari kiamat. Apabila pada hari kiamat nanti akmalah Allah bihadzir rahmah, maka Allah akan sempurnakan lagi yang sebaki 99 itu. Jadi Allah ada 100 rahmat dan kemudian satu sedah pun dibagi dan sedang dinikmati, dan lagi 99 nanti akan Allah sempurnakan pula pada hari kiamat. Hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Jadi ada beberapa riwayat lain. Ada juga riwayat daripada hadis yang daripada Imam Bukhari dan Muslim. Dan daripada Imam Bukhari Muslim tu ada tambahan lagi, iaitu Allah Ta'ala berfirman, inna rahmati taglibu ghadabi, sesungguhnya rahmat aku mengalahkan kemurkaanku. Maknanya rahmat Allah dengan kemurkaan Allah. Jadi bila seseorang atau sesuatu kaum membuat perkara yang berdosa, kemurkaan Allah. Tetapi rahmat Allah mengalahkan kemurkaan Allah. Maka kemurkaan Allah kalah, maka Allah bagikan rahmat. Tak apa, dia buat dosa nanti dulu, bagi dia chance, bagi dia masa untuk dia nak bertaubat, bagi dia masa untuk dia nak insaf.
Masya Allah. Allah Ta'ala Maha Pengasih, tuan-tuan. Berapa ramai daripada kita yang buat kesalahan, kadang subuh pun tak bangun. Tak ada pula kita keluar jatuh tangga patah kaki. Allah Ta'ala tak buat macam tu. Berapa ramai kita yang buat dosa, buat maksiat, dosa mata, dosa telinga, dosa kaki tangan. Makan kita daripada benda yang haram, tapi tak ada pula kita meletup perut kita, na'udzubillah, kita accident pula mati tengah jalan. Tak ada. Alhamdulillah. Kenapa? Karena rahmat Allah mengalahkan kemurkaan Allah. Begitu pula dalam riwayat yang lain mengatakan, wa fi riwayah rahmati sabaqat ghadabi, iaitu rahmat aku mendahului akan kemurkaanku. Jadi seseorang hamba tu buat kesalahan, buat dosa, buat maksiat, kemurkaan Allah baru nak datang, rahmat Allah sudah datang di hadapannya. Blokkan kemurkaan Allah. Masya Allah. Nak menunjukkan apa? Nak menunjukkan rahmat Allah tu sangat luas sekali. Begitulah Fir'aun yang telah mengaku dirinya Tuhan, yang mendera kaum Bani Israel dan menjadikan mereka hamba dan membunuh anak-anak bayi yang masih kecilnya lelaki. Tapi Allah tak binasakan Fir'aun terus. Nabi Musa AS minta pada Allah, binasakan si Fir'aun ini. Tapi Allah tak juga binasakan dia. Habis Allah tak kabulkan doa Nabi Musa. Kabul doa Nabi Musa. Tapi setelah 40 tahun lamanya, barulah Fir'aun itu dibinasakan Allah. Subhanallah. Kenapa? Sedangkan dia mengaku diri Tuhan. Allah masih bagi dia tempoh. Mungkin di satu hari dia insaf dan dia taubat dan dia kembali pada Allah. Subhanallah. Macam tu punya jahatnya manusia pun Allah masih lagi rahmat pada dia. Kita ni kalau orang dah buat salah pada kita, mampulah engkau, terlengkuklah engkau. Itu kita lah kan. Yalah, memang kita ni orang yang manusia, tuan-tuan. Namanya manusia tu banyak kelemahan. Tapi Masya Allah, Allah begitu rahmat pada kita. Sebab tu perkataan pertama yang tertulis di dalam kitabullah Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Subhanallah. Allah Ta'ala telah menamakan dia dan meletakkan dalam kitabnya, Allah dialah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi apa yang kita nak harapkan? Harapkan besok kita di Yaumul Qiyamah, walaupun kita dibawa di depan Allah, hisab kita, perhitungan kita, tetapi kita mengharapkan rahmat Allah Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kami mengaku kami hamba yang banyak melakukan kesalahan, kami banyak melakukan dosa, kami banyak melakukan perkara yang kau tak redai. Kami tahu kami bukan hamba yang baik, kami tahu kami banyak melakukan yang kau tak suka, tapi kami tahu engkau Tuhan yang sangat luas rahmatmu, bahkan rahmatmu mendahului akan kemurkaanmu, bahkan rahmatmu meliputi segenap sesuatu. Ya Allah, rahmatilah kami mohon rahmatmu ya Allah. Kau pandanglah pada kami pada waktu hisab dengan pandangan rahmatmu. Janganlah kau bukakan buku kami satu persatu ya Allah. Nescaya kau akan dapati banyak dosa-dosa kami ya Allah. Pandanglah kami dengan rahmatmu. Pandanglah kami dengan belas kasihanmu. Ampunkanlah semua salah silap kami. Terimalah apa yang saja dari amalan kami yang kau redai ya Allah. Maafkanlah kesilapan kami dalam ibadat kami ya Rahim. Dengan barakat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi kita mintalah kepada Allah rahmatnya, karena Allah tu sangat-sangat luas rahmatnya. Maka datang satu orang A'rabi yang di mana dia berkata, ya Rasulullah, engkau mengatakan Allah Arhamur Rahimin? Ya, Allah Arhamur Rahimin. Ya, engkau mengatakan bahawa rahmat Allah tu, Allah lebih belas kasihan pada hambanya daripada seorang ibu sayang pada anaknya. Benar, Allah tu lebih sayang pada hambanya lebih daripada seorang ibu yang sayang pada babynya. Maka kau percaya tak bahawa ibu tu takkan mencampakkan anaknya yang disayangi dalam api? Ya, aku percaya ibu yang sayang pada anak tak akan campakkan dalam api. Tapi bagaimana Allah nak campakkan kita pula dalam api neraka? Maka menangis Nabi SAW. Dan kemudian Nabi pun mengatakan, Nabi pun menjawab, Inna Allah Azza wa Jalla la yu'adzibu mi'ibahadihi illa al-maridul mutamarrid alladhi tamarrada ala Allah wa aba ayyakula la ilaha illallah. Allah Ta'ala tidak mengazabkan hamba-hambanya, melainkan mereka yang degil dan keras, yang tidak mau sama sekali mengucapkan kalimah la ilaha illallah.
Jadi itulah dia tuan-tuan. Jadi maknanya orang yang tak mau beriman, tak mau mengucap, yang engkarnya macam itulah Allah akan campakkan ke dalam neraka. Tapi kalau orang tu beriman, ialah kalau ada salah silap tu kita mengharapkan rahmat Allah Ta'ala. Tapi kalau salah silap kita dengan manusia, kita terpaksalah mencari manusia itu untuk menghalalkannya dan memaafkannya. Sebab itulah kita mengatakan dosa dengan Allah ni lebih mudah dapat dimaafkan daripada dosa dengan manusia. Kalau dengan Allah kita bertaubat, nangis, minta ampun pada Allah. Tapi kalau dosa dengan manusia tu kena cari manusia tu, kena minta maaf dengan dia. Jadi itulah dia tuan-tuan ya. Waktu kita hidup di dunia ni, jagalah. Janganlah kita buat sesuatu perkara yang boleh menyakiti saudara kita yang lain ya. Begitu pula daripada Al-Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, di mana telah diriwayatkan pada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu masa mendatangi kami, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang ibu yang sedang menyusukan babynya, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun melihat ibu tu meletakkan baby di perutnya, menyusukan baby tu. Maka Nabi bertanya pada sahabat, "Atarawna hadza tarihatan waladaha finnar?" Apakah kamu lihat, kamu fikir ibu ini akan mencampakkan anaknya dalam api? Kami menjawab, para sahabat jawab, "La, tidak, sudah tentu tidak. Takkan mampu ibu itu berbuat demikian kerana sayangnya ibu pada anaknya." Maka berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahu arham bi ibadi min hadza bi waladiha." Allah lebih kasih sayang dengan hambanya daripada ibu ini kasih sayang kepada anaknya. Masya Allah. Allah lebih sayang lagi kepada hambanya. Hambanya siapa? Semua hambanya. Tak kira yang Muslim, yang kafir, semua hambanya. Segala sesuatu ciptaan Allah adalah hamba Allah. Lebih sayang Allah pada hambanya, lebih daripada ibu ini sayang pada anaknya. Subhanallah. Sebab tu dalam riwayat yang lain di mana Allah SWT berfirman dalam riwayat hadis Bukhari Muslim, "Kataba rabbukum ala nafsir rahmah," iaitu sebagaimana firman Allah Ta'ala ya, iaitu daripada Al-Quran, daripada surah Al-An'am, bahawa kataba rabbukum ala nafsir rahmah, Allah Ta'ala telah menuliskan atas dirinya, mana mewajibkan atas dirinya ar-rahmah, akan belas kasihan. Dan begitu juga dalam surah Al-A'raf, iaitu surah Al-A'raf ayat 156, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'," dan rahmat aku meliputi segenap sesuatu. Seluruh alam ini, alam semesta, cakrawala semesta sepenuhnya, semuanya meliputi dengan rahmat Allah. Kalau tidak dengan rahmat Allah, bintang-bintang sudah jatuh bertaburan di muka bumi ini. Kalau tidak dengan rahmat Allah, maka sudah bertembung bumi kita dengan planet-planet yang lain. Kalau tidak dengan rahmat Allah, mungkin sudah padam matahari cahayanya, kita tidak akan dapatkan kekuasaan matahari. Kalau tidak dengan rahmat Allah, tidak akan turun hujan untuk kita mendapatkan minuman. Kalau tidak dengan rahmat Allah, tidak akan tumbuh tumbuhan untuk makan minum kita. Kalau tidak dengan rahmat Allah, sudah mati semua haiwan-haiwan ternakan, tak ada lagi kita bagi kita makanan daging mereka. Subhanallah. Semua segenap sesuatu atas muka bumi ini dan alam yang kita tak nampak dengan mata kita, semuanya dengan rahmat Allah. Masya Allah. Ya Allah, rahmatmu sangat luas ya Allah. Ya Allah, Engkau lah Tuhan yang maha belas kasihan. Begini banyaknya nikmat yang Kau beri pada kami, tapi masih lagi kami mengangkatkan dosa kepada Engkau. Ampunkanlah kami, maafkanlah kami ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang benar-benar beriman, bertakwa padamu ya Allah. Janganlah Kau jadikan kami hamba-hamba yang lalai dan yang derhaka padamu ya Rahim, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Begitulah hadis yang telah kita sebutkan tadi, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan seorang ibu tu takkan mencampakkan anaknya ke dalam api. Allah lebih lagi sayang pada hambanya, lebih daripada ibu yang sayang pada anak. Jadi kalau sekiranya kita jatuh tangga, kalau kita sakit, kalau kita terkena sesuatu musibah, apakah di sini maknanya Allah tak sayang kita? Allah sayang kita. Tapi ustaz ni COVID ni sekarang ni, kenapa macam ni susah kan kita, ekonomi kita susah sekarang ni, kita kena buang kerja, gaji pun tak ada, duit pun tak ada.
Allah sayang pada kita. Cuma ada hikmah dia. Hikmah yang mungkin kita tak faham lagi. Tapi hikmah tu adalah baik untuk kita. Mungkin selama ni kita pun lalai dengan Allah. Dosa kita pun dah banyak. Jadi dengan ini kita pun menangis, meminta ampun pada Allah. Kita pun bangun tahajud. Alhamdulillah, itu pun satu nikmat. Ataupun dengan penyakit ini kita sabar. Allah Ta'ala angkatkan darjat kita. Ampunkan dosa-dosa kita. Banyak hikmahnya, cuma kita saja yang tak tahu. Tapi kita pun mohon pada Allah supaya diangkat penyakit-penyakit ini dan diberikan kita keimanan dan takwa dan kesabaran dalam menghadapi ujian hidup ini. Jadi begitulah kalau kita tertimpa dengan kemalangan, patah kaki ataupun salah seorang daripada keluarga kita meninggal dunia, isteri kita, suami atau ayah atau ibu atau anak atau mak atau siapa-siapa. Allah ustaz, sedihnya ibu saya, ustaz, anak saya, ustaz, abang saya. Ya, Allah lagi sayang kepada dia lebih pada kita sayang. Kita sayang ibu, kita sayang mak, kita sayang anak. Tapi sejauh mana Allah lebih sayang kepada hambanya daripada ibu yang sayang kepada baby yang dia sedang menyusukan. Itu tuan-tuan dan puan-puan. Itu kita kena letakkan dalam fikiran kita, tanam dalam-dalam. Jangan kita rasa buruk sangka dengan Allah SWT. Hadis riwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Burda bin Abi Musa daripada ayahnya mengatakan Rasulullah SAW telah bersabda, "Idza kana yaumul qiyamah dafa Allahu ila kulli muslim yahudiyan aw nasraniyan fayaqulu hadza fikakuka minan nar." Apabila nanti yaumul qiyamah Allah Ta'ala akan menggantikan setiap daripada seorang Muslim, satu Yahudi atau satu Nasrani, dicampakkan ke dalam neraka dan dikatakan, ini adalah sebagai pengganti engkau untuk kelepasan neraka. Masya Allah. Subhanallah tuan-tuan. Setiap seorang Muslim yang beriman akan Allah lepaskan dia dari neraka. Habis ustaz dia kena masuk neraka ni. Allah gantikan seorang Yahudi. Yahudi dah tentu masuk neraka. Kenapa ustaz? Sebab mereka tu tak beriman pada Allah, kufur. Wa may yabtaghil ghairal islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah dah sebut, siapa yang mencari agama yang lain daripada Islam tidak akan diterima daripadanya, dan nanti di akhirat dia termasuk golongan orang yang rugi. Kenapa? Kerana dicapak dalam neraka. Siapa yang cari agama yang lain daripada Islam tidak diterima. Itu dah Allah tentukan, bukan kita. Habis kita nak kompromis dengan agama-agama lain. Daripada segi kita perhubungan manusia, itu harus memang disuruh oleh Islam. Tetapi dari segi kita nak mengatakan mereka itu selamat di sisi Allah di akhirat, itu bukan urusan kita, itu urusan Allah Ta'ala. Allah yang menentukan, Allah letak hukum. Bukan kita letak hukum. Neraka bukan kita punya, syurga bukan kita punya. Neraka syurga itu hak milik Allah. Tapi Allah dah sebut, siapa yang mencari jalan selain pada Islam, tidak akan diterima. Habis ke mana tempat dia? Ke neraka. Jadi Allah Ta'ala jadikan orang-orang yang bukan Muslim ataupun yang tak beriman ini sebagai pengganti orang Muslim yang akan dicapak dalam neraka. Maka dia ambil setiap satu orang Muslim yang nak masuk neraka dengan satu orang ahli daripada ahli Yahudi atau Nasrani, dicampakkan Yahudi atau Nasrani masuk dalam neraka dan dikatakan, haza, ini Yahudi atau Nasrani yang dicampak neraka sebagai pengganti engkau yang untuk dilepaskan kau dari neraka. Ya Allah, begitu baiknya Allah Ta'ala kepada kita sampai diberikan kita pelepasan dengan adanya yang bukan Islam atau yang non-Muslim atau yang tak beriman tu masuk neraka. Allah, kesian ustaz orang-orang yang tak. Habis apa nak buat? Itu semua bahagian masing-masing. Kalau kita kata dengan mereka perkataan ini, mereka pun tak terima. Itu apa nak buat? Itu masing-masing lah. Itu hidayat di tangan Allah Ta'ala. Inna Allah yahdi man yasha' bighairi. Allah Ta'ala memberikan hidayat pada siapa yang Allah Ta'ala kehendaki. Bukan kita punya hak. Ya? Begitulah dia daripada hadis Imam Muslim. Ya. Dan demikian juga telah beristahlafa Umar bin Abdul Aziz, telah memohon, minta dikatakan bersumpah oleh Khalifah Umar bin Abdul Aziz kepada Abu Burdah. Betulkah engkau dengar ini daripada bapa engkau, daripada Rasulullah SAW?
Maka dia pun bersumpah, wallahi demi Allah, bapa aku dah beritahu yang dia dengar daripada Rasulullah SAW akan hadis ini. Hadis apa? Hadis di mana Allah menggantikan setiap orang Muslim dengan satu Yahudi atau Nasrani, dicampakkan ke dalam neraka Jahannam. Na'udzubillah min zalik. Dan demikian juga dalam riwayat Imam Muslim yang lain, didatangkan riwayat Rasulullah SAW bersabda, didatangi manusia daripada kalangan umat muslimin yaumul qiyamah dengan dosa-dosa setinggi gunung, maka Allah mengampunkan mereka dan digantikan mereka itu dengan seorang Yahudi atau Nasrani. Inilah dia juga termasuk daripada rahmat Allah. Wah, Ustaz, kalau macam tu kita boleh buatlah dosa suka-suka kita. Pasal apa? Nah, Allah Ta'ala dah letakkan siap gantinya untuk kita ke neraka tu satu orang Yahudi atau Nasrani. Jawapan kita bahawa kita pun tak tahu. Kalau kita kalau kita bersenang-senang dengan dosa saat ini, na'udzubillah min dzalik, kalau mati kita dalam dosa, mati su'ul khatimah, mati dalam jahat, na'udzubillah, takut-takut mati tak dapat nak mengucap. Takut-takut mati itu, masa mati itu tergelincir iman. Kalau macam itulah kita juga menjadi bahan api neraka. Na'udzubillah min zalik. Sebab tu di sini jangan kita ambil ringan. Oh, kalau gitu kita boleh senang-senang buat dosa. Belum tahu lagi kita hidup atau kita mati dalam Muslim. Ini yang kita sebut ni, kalau seorang tu Muslim, mati dalam iman, maka walaupun dosa setinggi gunung sekalipun, akan Allah Ta'ala lepaskan dia. Tapi ialah, kita pun jangan harapkan yang kita itu akan dapat lepas. Sebab Sayyidina Umar radhiyallahu an pernah mengatakan, kalaulah sekiranya satu di padang mahsyar disebutkan semua orang ahli syurga, melainkan satu orang saja masuk neraka, aku takut-takut itulah satu orang aku. Makna kita kena ada perasaan takut. Dan kalaulah sekiranya di padang mahsyar, kalau semua orang dikatakan ahli neraka dan satu orang tu menjadi ahli syurga, aku harap akulah orang itu. Maknanya ahli syurga. Jadi kita kena ada dua pertimbangan. Takut dengan harap. Jangan kita harap saja tapi tak takut. Bila tak takut, kita akan melakukan dosa. Bila buat dosa, takut-takut di su'ul khatimah, penghabisan kita dengan tidak beriman, na'udzubillah min zalik, maka neraka tepatnya. Itu sudah setentunya, na'udzubillah. Melainkan kalau mati beriman, masih lagi ada pertimbangan, kemungkinan Allah ampunkan dia, Allah rahmatkan dia, Allah Ta'ala gantikan dia dengan orang yang Yahudi atau Nasrani atau sebagainya, yang baru kita dengarkan tadi. Kerana rahmat Allah ada lagi 99 rahmat Allah. Tapi rahmat Allah ini untuk orang beriman. Orang yang tak beriman, dia tak dapat rahmat Allah Ta'ala. Sebab apa? Memang dia sudah meletakkan dirinya tempat untuk mengkufuri Allah, maka dia mendapatkan balasannya di sisi Allah yaumul qiyamah kelak, ya. Dan demikian juga daripada Abu Burda, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis surah Imam Ibnu Majah, idza jama'a Allahul khalaiqa yaumul qiyamah, bila Allah menghimpunkan hamba-hamba yaumul qiyamah, azina li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, diizinkan umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sujud fayasjuduna lahu tawilan, maka dibenarkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud kepada Allah. Maka sujudlah semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah, sujud yang lama, masya-Allah. Ini khas hanya untuk umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, umat-umat yang lain walaupun beriman tapi tak dapat mereka kelebihan ini. Hanya kelebihan ini kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah pun berkata, irfa'u ru'usakum faqad ja'alna iddatakum fida'akum minan nar. Angkatlah kepala-kepala kamu. Tapi siapa yang umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umat yang beriman. Allah kata, angkatlah kepala kamu, sungguh kami telah jadikan bagi kamu pengganti-pengganti kamu dalam penghuni neraka, daripada penghuni neraka. Masya Allah. Jadi umat Nabi Sayyidina Muhammad SAW yang mati beriman, Allah Ta'ala dah siapkan pengganti mereka dalam api neraka. Jadi mereka akan dilepaskan neraka. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, jadikanlah kami pada golongan yang kau lepaskan dari neraka-Mu, ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Ya, begitulah dia riwayat Imam Bukhari rahimahullah ta'ala daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, uridat aliyal umamu fa'ajirunna nabiyya yamurru ma'al ummah. Aku telah ditunjukkan kepadaku, iaitu akan
umat-umat manusia di yaumul qiyamah. Ditunjukkan ini kemungkinan ditunjukkan oleh Allah Ta'ala sebagai wahyu ataupun sebagai dalam mimpi. Sebab apa? Mimpi Rasul itu pun adalah wahyu. Kerana Rasul sekalian Nabi, mereka tidak diganggu oleh syaitan. Bahkan syaitan tak boleh nak ganggu mereka dalam mimpi mereka. Jadi kalau mimpi mereka itu adalah wahyu. Sebagaimana Nabi Ibrahim AS mengatakan pada anaknya Nabi Ismail, Inni arafi manami anni azbahuk. Aku lihat dalam mimpiku, aku sembelih kau. Maknanya itu perintah Allah, sembelih Nabi Ismail. Jadi mimpi para Nabi itu adalah wahyu. Aku dilihatkan, maknanya aku mimpi, aku melihat umat-umat yang di mana mereka dihimpunkan di padang mahsyar. Ada Nabi mereka bersama satu umat. Ada Nabi yang murud ma'ahu nafar. Ada Nabi satu umat saja, satu orang saja. Ada Nabi yang murud ma'ahu asyarah. Ada Nabi 10 orang saja. Ada Nabi pula ada 5 orang saja. Ada Nabi yang murud wahdah. Ada Nabi jalan seorang-seorang saja. Tak ada umat pun Allah kesiannya. Dan ada Nabi yang murud ma'ahu nafar. Dan ada Nabi yang beberapa orang. Fanazartu faidha sawadun kathir. Aku pun lihat satu tempat banyak warna hitam, mana kepala-kepala hitam, mana banyak umat. Maka faqala haula ummatuk. Maka dikatakan maka aku kata, ya Jibril, haula ummati, ya Jibril, itukah umat aku? Jibril kata, la. Dan riwayat lain mengatakan itu umat Nabi Musa AS. Nabi Musa AS pun banyak umatnya, iaitu Bani Israel. Walakin unzur ila al-ufuq, tapi kau lihat di kaki langit sana. Kemudian Nabi lihat di sana, fa nazartu fa idha sawadun katsir. Maka aku nampak banyak sekali warna hitam, kepala-kepala hitam lah. Jadi banyak umat Nabi. Ada lagi riwayat tambahan lagi. Tengok sana lagi, banyak lagi umat Nabi SAW. Wah, ni umat Nabi lagi banyak. Jadi Nabi SAW memang megah, gembira. Macam kita lah juga gembira kalau kita punya umat tu ramai. Followers kita ramai. Itu memang sifat manusia. Bahkan Nabi pun menyuruh kita, fatazawwajul waludul wadud fa inni mubahi bikum bikasratil umam. Maka kawinlah kamu perempuan yang kasih sayang dan perempuan yang banyak melahirkan anak, kerana aku bermegah dan berbangga dengan banyaknya umatku. Jadi memang disuruh banyak anak, jangan sikit-sikit, banyak-banyak. Ekspor. Jadi kita banyakkan. Kenapa? Kita niatkan membanyakkan umat Nabi Sayyidina Muhammad SAW. Tapi kena jagalah, jangan tak jaga. Jadi penagih dada ke, dia dosa, maksiat tak guna juga. Maaf banyak tuan-tuan ya. Maka dikatakan itulah umat kau. Maka Nabi SAW pun bergembira. Faqala haula ummatuka wa haula sab'una alfan quddamuhum la hisaba alaihim wala azab. Jadi Jibril tambah lagi, itulah umat-umat kau ya Rasulullah, dan di antara mereka ada 70,000 orang yang di mana tidak ada hisab, tidak ada perhitungan, wala azab, dan tak ada azab. Kemudian Nabi bertanya, kenapa mereka tu? Maknanya masuk syurga tak ada hisab, tak ada azab, 70,000 orang. Maka mereka kanu la yaktawun wa la yastarqun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Mereka ni orang-orang yang tidak kita katakan mencari obat ke ataupun mencari bomo ke, ya, bertahayul ke, tidak, bahkan mereka menyerah diri kepada Allah Taala. Macam mana Ustaz? Ini darjat iman masing-masing. Ada orang ialah bila sakit ni kita ambil ubat. Okey, tak apa, tak salah. Tapi ada orang diserah pada Allah Taala. Dan ada juga yang maaf kata begitu, bomo lah, tok dukun lah. Ini tak ada, serah pada Allah Taala. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Tapi di sini kita lihat ada dua perkara. Dua perkara ini maksudnya syariat dan hakikat. Orang yang sudah sampai darjat hakikat, iaitu darjat makrifat, mereka serah diri pada Allah. Tapi bagi kita orang awam ni, orang syariat, ya, orang syariat ni kita sakit, kita berobat. Tak salah berobat. Tapi jangan berobat dengan cara tok bomo lah, tok dukun lah, itu yang menyalahi syariat. Kalau tak menyalahi syariat, tak apa. Kalau kita kata pakai bacaan-bacaan Quran atau doa-doa itu diharuskan. Bahkan itu memang sunnah. Tetapi kalau sekiranya membaca mentera-mentera yang kita pun tak faham, ataupun menyuruh jin-jin dan sebagainya, itu bukan cara kita dalam berobat. Maka inilah dia golongannya di mana mereka akan masuk dalam syurga 70,000 orang tanpa hisab dan tanpa azab. Faqama ilaihi Ukasha bin Muhsan. Jadi seorang sahabat bernama Ukasha bin Muhsan, dia pun berkata, ya Rasulullah, udullah ayyaj'ala minhum. Doalah kepada Allah supaya Allah jadikan aku daripada golongan mereka.
Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata, Allahumma ja'alhu minhum. Ya Allah, jadikanlah Ukasha ini daripada 70,000 orang yang masuk syurga tanpa hisap, tanpa lagi diperhitungkan. Kemudian bangun lagi seorang lain pula, dia kata, ya Rasulullah, doakan aku menjadi pada mereka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat, kalau ini orang yang second one ni doa aku bagi, yang dia ini nanti akan bangun 3, 4, 5 lagi banyak. Jadi Nabi tutup pintu tu dengan cara lembut saja. Nabi kata, sabaqaka biha Ukasha. Ukasha telah mendahului kamu. Habis itu saja. Nabi tak kata yes, Nabi tak kata no. Jadi makna itu dah, maknanya sampai situ sajalah. Yang lain-lain itu jangan duk minta-minta. Bahkan mintalah pada Allah, doalah masing-masing. Ukasha ni seorang sahabat yang sangat-sangat kita katakan dekat dengan Nabi SAW dan sangat-sangat warak, bahkan sangat banyak menangis kepada Allah Ta'ala. Kalau tuan-tuan buka dalam kitab Yasin, tuan-tuan akan nampak Majmuk Yasin, Majmuk Syarif tu ada beberapa banyak doa-doa. Ada salah satu doa Ukasha. Ya, doa Ukasha tu apa dia? Semuanya istighfar, minta ampun. Bagus tu. Kalau diamalkan memang baik. Kalau tak dapat amal tiap malam, seminggu sekali malam Jumaat. Ataupun tak dapat juga seminggu sekali, sebulan sekali. Tak dapat sebulan sekali, sekurang-kurang setahun sekali. Bacalah doa Ukasha tu. Sebab memang sangat baik sekali. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. 70,000 daripada umat Nabi kita Rasulullah SAW ni akan masuk syurga tanpa hisab. Dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang lain pula mengatakan, kullu rajulin minhum ala suratil qamar lailatul badar. Setiap orang daripada mereka 70,000 orang tu, wajah mereka itu seperti bulan purnama, malam bulan purnama. Macam mana bulan purnama? Bulat, bercahaya, cantik, terang. Macam itulah wajah mereka 70,000 orang tu. Semalladzina yalunhum, kemudian orang yang berikutnya, maknanya yang tak masuk pada 70,000 orang tu, yang bawah lagi, di atas muka mereka cahaya seperti bintang-bintang di langit. Dan begitulah, turun lagi, rendah lagi, maka bercahaya lagi, tapi kuranglah daripada cahaya-cahaya yang pertama tu. Jadi itulah 70,000 orang. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang lain, apakah Nabi memandai dengan 70,000 orang ni masuk syurga tanpa hisab? Tidak. Nabi tak puas hati. Nabi pula berdoa lagi kepada Allah Ta'ala. Dalam riwayat lain disebutkan oleh Imam Ahmad rahimallahu ta'ala daripada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, u'titu 70,000 yadkhuluna jannata bighairi hisab. Aku telah diberikan oleh Allah 70,000 orang umatku masuk syurga tanpa hisab. Wujuhum kal qamar lailatul badar, wajah mereka seperti bulan purnama. Wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin, dan hati-hati mereka seperti hati seorang manusia. Makna semua hati sama, bersih, suci, takwa, iman pada Allah. Masya Allah, Masya Allah, ya. Itu hati-hati mereka. Fastazdadtu Rabbi Azza wa Jal. Maka aku minta tambah. Ya Allah, tambahkan lagi ni 70,000, tambahkan lagi. Fazadani ma'a kulli wahidin 70,000. Maka Allah tambahkan setiap satu daripada 70,000 orang tu, setiap satu 70,000 lagi. Berapa banyak tu, Ustaz? Jadi, kalau sekira kita ambil kalkulator, ya, 70,000, ini 70,000. Setiap satu orang tambah lagi 70,000. Masya Allah. Tambah lagi 70,000. Berapa? Komputer breakdown. Alamak, komputer tak boleh masuk dah. 49 juta. Wah, Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan. Ya, kalau sekiranya tambah lagi, Alhamdulillah, kita pun dapat mudah-mudahan Allah. Allahumma ja'alna minhum, ya Allah. Jadikanlah kami semua pada golongan yang kau masukkan ke syurga tanpa hisab, ya Allah. Kami tahu kami tak layak untuk tempat yang mulia itu, tapi kami tahu rahmat-Mu sangat luas, meliputi segenap sesuatu. Kami mohon dengan rahmat-Mu yang luas itu, ya Allah. Kami mohon dengan berkat syafaat Nabi kami yang mulia yang kau kasih, ya Allah. Jadikanlah kami, ibu ayah kami, datuk nenek kami, anak cucu kami, isteri suami kami, keluarga kami dan murid-murid kami dan sekalian mereka yang mengikuti pengajian online ini, ya Allah. Jadikanlah kami semua daripada golongan yang kau masukkan dalam syurga-Mu tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Kita mintalah kepada Allah Ta'ala, sebab dialah yang menentukan segala-galanya. Allah, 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 ya. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan tentang 70,000 orang itu yang masuk syurga tu yang tanpa hisab. Mudah-mudahan kita pada golongannya. Ialah tuan-tuan dan puan-puan, sampai situ sajalah untuk kita pada petang ini yang mulia, ya. Jadi petang ni yang mulia ni jangan kita lupa, besok hari Ahad
Ya, jam 11 pagi kami akan adakan majlis Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi tuan-tuan boleh ikut online melalui kita punya FB TM4 Travel dan sampaikanlah kepada keluarga semua. Nah, kalau insya-Allah pada malam ini, ada pun malam ini pengajian malam ini saya belum dapat tentukan lagi, tapi kalau sekiranya ada, tuan-tuan ikuti dalam FB saya. Kalau tak ada, akan kami umumkan juga dalam FB ya. Jadi tuan-tuan tak pergi ke mana-mana, hanya buka FB di mana pun tuan-tuan ada, buka FB TM4 Travel dan tuan-tuan boleh mengikutinya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, maaf sajalah dalam penyampaian saya pada petang yang mulia ini kalau ada salah silap, terkasar bahasa, tersinggung perasaan itu daripada kelemahan saya. Yang mana yang benar itu adalah daripada Allah Ta'ala. Maka dengan itu saya mundurkan diri, sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.